Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aññí óilde Muhámmad Rofík Arkáni. Tóile añáre maincé Mastor Rofík hoilé siné, hás goríyoré socel midhiyar mazé. Ehón aññí becá-becí hotá ókkol hoiyí dé éçe bútor aññí foriso diyató accílam, diyí yó onorá beggúne zano. Tóile aññí añár peicottú ar éndilla Yutub cenelóttu añár bídiyo ógara uiththé de Arkán Nius ar ziyán néki Riyél Bois of Arkán hoóiyoré zibá añár peic ar cenel asé íba eriya. Tóile añáttu yián foriso diya foredde kiyólla yián hoódde óile becíbak maincé añáre aññí maisthor namor foriso de yían becá-becí maincé nozané, kiyólla yián hoódde óile añár ségat de sórote maáni ki sailé añáre maisthoror dóil noláge, moloi cáfor siyára loi de ótolla bóliyoré moloi cáf bóli thári añáre moloi cáf dhaki féle. Yíanolla aññí onoráre aziya kúlasa gorí hoóididde, hás goríyoré onorá zedún néhi Bangladecór muhájor kempór mazé asó, Arkanor mazé asó, Malecíyar mazé, Octóliyar mazé, Tháilenor mazé, Srílonkar mazé, éndilla Indunicíya óite loiyóre Kenaḍa, zedún asó fótti ekzonor salam ar duwá, ar e hotágin onorá fótti ekzonollá bóli. Añára ze eggúa úzuror loiyóre, Thúminaing loiyóre, áñca-áñci gorér, mulakat gorér, éndilla Ruháingga teikka-tuikka matát diyaiyóre, honódin teikka matát nodé íbaroddú aníyoré, Ruháingga de yían foriso dibollá hoóiyoré, Ruháingga ókkolóre ador gorér hoóiyoré, foriso dibollá hoóiyoré, aziya zibá néhi éndilla terifot cóinno fáth hoóiyoré buzái diya foredde onoráre. Terifat cóinno fáth kelár, ibá kéla onorá buzór né nobuzór aññí hoói nofári, ibá áñcedde noó, ibá áñcadde. Ó mor báiyain ókkol, hás goríyoré foóila cúrur mazé ziyán néki deikkó onorá, fótti uggúa báiyaindé duwá goríba, aziya añárár Arkanor mazé zaiyóre zuddó jehád gorédde, íba zeilla óibou, ze manúic óibou, zeilla óibou, ze gurúf óibou, íba musúlman, íba musúlmanor fua, íba Ruháingga musúlman. Aziya jehád cúde Ruháingga ókkolé goríbou de noó. Jehád zodi ke Ruháingga ókkolé gorí nofáredde, dháhor dec musúlman ze dec asé, é dec Bangladecóttu gorá foribóu. Bangladecór manúice gorítte baade, yár baade ar zodi ke jehád zodi ke fóros óiye hoódde óile Bangladecór Pakistánottu gorá foribóu. Pakistáne gorédde óile yár baade zaiyóre éilla éilla dec ókkolóttu gorá foré dé hoódde hotá yían ulama keram ókkolé fottí din hoór, fottí uggúa yar mazé hoór. Ulama keram ókkolé ziyán néhi jehádor boyan der, foóila cúrur mazé Kuranor tofsil loiyóre, ayat loiyóre buzái didde íba ulama keram. Hár ekkán hamor mazé ulama keram ókkol asé, onorá nodehíleyó añára dekír, fottí zaga ba zaga, fottí gurúfor mazé asé, ítara sára ham noó, ítararé muúntu node de hoçé asé. Tóu ulama keram ókkolór loiyóre aññí yían hoiyúm de, ehón eçé tuaiyé dé eçé yó ulama keram ókkolóre tuaiyóre, ulama keram ókkol añárár leídar de hólla, añárár muúntu táke de hólla, ítararé eçé yó loizaiyóre ki gorédde? Éilla duniyaré daháibollá, ziyán néki itallá bóliyoré keic óiye, keic yían haçi zagói fán, pupagandha zedún soler, iín beggún itará gorédde nóbuzó. Hás goríyoré onorá fótti ekzonoré aññí rikuwés goijjóm dé, ze zeilla faro, ze zeddúr faro eddúr, Ruháingga musúlman óide óile, iín nokoli ham de yían, musúlman ókkolóre, Arkanor Ruháingga ókkolóre aijjó duk de zalar, onorá iín hoói faro nofaro aññí hoói nofári, sekénor hóbor sekén, fottí ekdin apdhet ókkol aiyédde onorá zanor, eçé hottú teikka matát diyaiyóre, kuruta gaat diyaiyóre, musaba gorér, mulakat gorér, morkos kúli der, iín beggún hodún terifot cóinno fáth kelá. Iín óilde, iín honó hákikot nái iínor mazé. Iín onorá beggúne zano, iín hodún terifot cóinno fáth kelá hoóde, é íbaya, yiánttu marer, yiánttu ki gorér, áñca bar. Tóile e jiníc iín loiyóre onorá ki hoibá dé, keén goríba dé, onorá becók zano, ar oinna dóronor, honó dóronor, honókkan jiníc loi thana-thani nogorí, Allar uassá añára é yián aiyí, yián gorí. Tói ziyán néki aññí muúntu sóbi diyóre onorá deikkó, fótti ekzone dua goríba, cóhidi báiyain ókkolólla, zéndilla néki añáttu yiántu honóggua gurúf loiyóre, honó kiyár loiyóre aññí ki nógorí, honókkan hotá nóhoi. Tóile aziya e hotágan añáttu hoitó mone hoór, ziyán mouzud óijji, iín Thúminainga e bagir leídar, ite maáni ki hodún ham goréddiya, uottú miçá diyóre bútottu gujja haçi deddiya, uottú faní di, é ham yiánollá bóli onoráre hoói za foredde. Tóile añára beggún mouzú yiánoré zaiyúm, beggún zeilla leká-lekí gorí faro, zeilla faro, éilla beggún eçé goró, hás goríyoré, iín uottú sóbi dahái dahái sóbi loi eén gorédde. Tóile íte zodi hé Ruháingaré fosóndo gorédde óile, Ruháingaré zodi ke íte muhábbot gorédde óile, Ruháingaré zodi ke íte zodi hé ki gorédde óile, ador gorédde óile, honó kessú nohoóiyoré, kólá nohoóiyoré, Ruháinga ítattú nam dóra foribóu, Ruháinga hoóiyoré ítattú loiza foribóu, Ruháingalla oinno mikká bisar notulá foribóu, Ruháinga añáre defélo yían hoói Bangladecór hoówa foribóu. Ruháinga ezzonoré ador gorér, ar edúnoré iínoré maní ki, zibá néki zandha baánni, córkar Mío Lainga córkar zibá accíl, íte Bangali Bangali hoói hoóiyoré giya giyói. Tóile itattú Ruháinga Ruháinga hoóiyoré zodi híte ki ador goittóu bóli, honó sáputa, honó kiyóre sáput nogoittóu. Mone hoilé íte rakiyóggoi, oinno zat, zat loiyóre sain gorédde noó, añáráre ze hók dibóu taré dé zaiyum dé. Eén hoóiyoré manúice ki goittóu, ítare muhábbot goríyoré zaitóu. Tóile aziya ze militerir fúañti tuáñra sáñt diyóre aziya ki goijjó? Edún ham gorí Ruáinga ókkol beggúnoré, edún maa bóinain ókkolóre zulúm gorí, nijjaton gorí, oinot furadi gura fuaindóre endilla zulúm goríyoré tuáñra ki goijjó? Ham goijjó. Aziya yó ammár duniyairé dahódde añára ador gorí, tottú góssar aingó nolaibóu, tottú kessú nolaibóu, Ruáinga zedún asé, 2012t, 2010ot, 91t, beggún añáre fargarai do, añáre raza banai do. Eén hoóiyoré añára Ruháinga ókkol abas tuillúm, añára ham goijjúm, añára beggún tuáñlla matiyúm. Tói yían de nogoríbi, yían ammár sózonoré maní ki teikka tuikka matát di aníyoré einleilla gorór. Tói añáráttu Ruháingar lidhar ókkol ziín asé, iínottú hotá iín tulí dóra foribóu, iín zana foribóu, iín zanai diya foribóu, cára wáldhor mazé. Italla bóli kecót dótolla bóli ite einleilla gorí sóbi loiyóre einleilla gorédde, bútore maa bóinain ókkolóre aijjó zulúm gorér. Aijjó ítar gaa sibi diya abar, aijjó ítar fóusor gaa sibi diya abar Ruháinga maa bóinain ókkolóre. E hotá iín tulí nodóille ite einleilla gorát táibou. Ótolla bóli aññí fura 40 lák Ruháingaré aros goríyum dé, éçe facíbottí ziín néki Bangladecór focáconor manúic óite loiyóre zedún ekthibís gorédde, loiyar ókkol asó, joc sáf ókkol asó, fótti ekzone éi ziníc iínoré onorá fottí segéne segéne fúnor, fúni baade yó onorá zodi añárálla nomatoódde óile kiyamotor maçór mazé Alla onoráre dóribo. Hás goríyoré e hotár uore aññí aziya céc goillám, onorá suunsái goríyoré hotá hoóidde noónne noór, ar maní ki onoráttu añáráre gaáid gorí faribá dé, añára kessú e tulí dóijjom dé ínti 100 hoiyónni ekkán hazot gólibou, e ekkán hazot yían gólaiba. Éilla éilla fótti ekzonor hotáre fúniba bóli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.